Сагасыргер үс үстен тахсы энтер үнеи от маскүрүнгө бар. Антон кыын кемге тетин онна без комуллар. Бу энтер үнейлери тухаларын онна кинери комую нималарын тухна бүйүн кепстебит. Күндөлөй бириге күндү көрөтчүм. Соргу дугуй болуктун. Күндү көрөтчүлөр бит биһи бүгүн кыын кемге комуллар оттор мастар тустарынан кепстебит. Эксперим Никентий Полонович Федоров болар. Үтө күнүнөн? Үтө күнүнөн? От мас сайын керек эмне бу бака кыгына ме хомулдон себеп бетти. Колор бу бес тетин мастар. Ага, бия юл кабыт эттен кыгына ме тутту кая пилне эдери. Колор бура бес онда да атын иннелах мастар, кария, сылах мас, кедер, болбукта, кедровый сланик. Олор лабаларын онна көмнөктөрүн хваяларын туттук кесе. Өсө уктак болор да, кыын кемекини министрлик менен. А, төгөнөн күнү да гана. Эти мастар айылка оңоутунан отчонон бейлерин лабагыргар бейлерин иннелергер элбек тухалах эмтек эттиги муньялар. Бу тымныны тулуйоктары нада болла ди. Ойте эттиктер бар болгондар кимдер тымныны тулуйалар тостубаттар алжыматтар. Онто кайда комуя барап ди бе бу кобра бу карда кыңы саскы кемге канны кемге хасыр деп ду ки ха ду тук бара болар балары. А тинне күнүттен күн биремедиттен улхан тутулук сох. Тымныры болуктак. Төнөн тымныдан очунан элбек. Эмтек эттик бар. Бир көрдө бил бар. Деребине таха, куарат таха болуктак. Төнөн тейчи даганы, онон очунан үчүй болуктак. Трассаттан тейчи. Экологически ырас болуктак. Сеп колура бестен тугун комуялды. Сутукатын ду, лабатын ду. Бестен бастатан турарын тон лабаларын тебетин улахтыгын. Тоғындығы үйде лабаларын төбетуғар біліп бүйірдері бар. Ол көміктірге самай әлбек туғалақ әттік бар, әмтәғ әттік. Лабалар төбелерін 10-15 хүлбі антиметр, жа хүлбі антиметрдан ұлқан болу оқта. Онына бестер, қариялар дағаны ғырық туарақтыра түспәттер, ұйынан тұралылар. Ол туарақтыра ме ылын тутту оқ Сөп бүгін бігі жомбутыгар хәрге бітер көрдірек қаду, бестен қайдақ бігі әм томоғысты өте сөпкі. Аға, бұ Сибир бәген. Олық атын де? Сибир бәген. Аға. Бұл кенені болана өші нұроққа кедір ден аттылар. Сақалды бола сұлақ мастен. Бұл лабатын ұлбытым. Бұл тұртағата меға алдантан албыттыры көрдішпетім. Бұл маңы баллағына бейі қайы бұт. Атвар дені ұры бұт. Ити ұна. Ити ұна. Кені түгі иннете ұғым болар бітті. Оны сымнағас соғыз. Атвар ұрғы, напар, оны настой ұрғы. Бір бұра болы бар. Мен бір бұра болыны тұттамын. Олата бір литраға үс лоска. Үш лоскаттан ары қыра ұрдук. Оны наға оннық тұтуар табылды бат. Бұға қолам, бұға қолам. Тоқтаны кені бортута оқ, жаты оқ, тоқтаны қая бат. Иннелері, иннелақ мастар иннелерін атварын ұрдук. Кенлер настойға құханлық суралалар. Үнні атварын ұрдук бұл көстірілі ғабыт. Оны бұға қолан. Бұға қолан бұл батча бір мен ер лоска әтерне ақ, үлтіріттаққа. Көй әрәбіт болады? Көй әрәбіт. Бұл үкке лоска болды. Жа бұл барда үш лоска құрдық болды. Бұл маңында болдағына бір литре құрдық ұғы құтабыт. Ити ұғы. Ити ұғы құтабыт. Үрдігер. Оны төр тұрықта? Оқ. Маңы болдағына бұл қаты қыламыз 3 минутта құрдық.
orgutan olabilir. Gazka. Üç minüte orguyar, ondan 15 minüte turatı verdi. 15 yürbe, 5 minüte turatı verdi. Kranyar. Kini tuhata tuguy? Beske, nuhalbek vitaminler bağlar. Vitaminler. Аскорбиновая кислота деген витамин бар батта. Кени бар болдана кеге организма иммунитета көтөгөлдөр. Расы ырларга утарсара күйүрөр. Аскорбиновая кислота антиоксидант. Улата рак ырыны серетер. Экологияны көттөбөстөн, халык бүтүн көттөбөстөн эти ырыны ха үйдүйдө. Олигин беги элбек мастак дөйдүгө жон олор жондор бүгүтүнөн. Эти бебит беспитин карыя бутын типитин эти кедры кедровый сланик септях тут туганык тустак бут дроби хат туганык туна икенен эти үнәләр каны убаталар кан ки хана убагас болданы тоқ жуей тоқ бар тимрдерин үлеп бар тәлдиләр бүкай ки карар көстүбәт көстөр көстүбәт капилляр дөр Витамин эрбектер. Тыгынчанан километр. Бир организм. Мин ити көйөр бит убун профилактика курдук ийек принципту эбетер чопчу ырыга барын сеп. Профилактика курдук ер бала кана ити оңор бут настой бутун заварка курдук туттагын. Кыратык. Оны үрдүгөр укутан барагын бен шебилүр күнөн ийегин. Кимиха ер сырыктагы ити бесутун. Бесутун колобратун гемофилия деген ыры бар ди. Плохая свертываемость крови. Ханнара барыр жоннар. Мунларынан ханнара барыр колубура. Оның жоннар херактахтик туттуақтақтыр. Онына ханық барыр үйнайны. Кейі курсунан иектақ. Үлбәй бодақ. Бұ бір білер бір ағым капсян тұрар. Тоқ гастроэнтеролог, хирург. Кенетер язвалақ кейін аға үксәті. Барыларыптан ұйтан көрәбіт. Дәхі токтологу келдиребит. Ол түмөгөр кутактара эрехе курдук болгон калды. Жөлөгөс. Бастан эрозия, онтан язва күскүр, онтан язва кайнеттен токумо жок экен. Кухан искендер таксалдар. Отмас күстөк болгон. Отмас күстөк. Бу беске карыяга онда да атын иннелек мастарга бу сыныгыны сурайр. Эттиктер элбектер. Олин би куттак бут бүрүүнө Слизь, эти брюхина, эми жироподобный эттик поллади. Он сурен токтологух истекане, сурен агас истенке болан калар. Агас куттах эркине болар, оно жаян бастан бас юзкюр, он то язба юзкен барар. Онон курсунан хидлихтар. Курс тен маннат, хюрбек ону кихэгэн, Сетте күн хеньялан. Сүйірбе күн еғын, сетте күн хеньялан. Бұрған күн еғдақын? Үшігей болдың дағын тоқтуғын. Үшігей болба болла қытына сүйірбеті түетті еғын. Тоқтуғын нәдері. Ол кәніттен үш түетті ұлыған тоқты бұл. Хеньялан. Организмын сыньянар, чөлігер түәр. Оты бейі қаддары қыртық үтері түсті бүт таңы тоқтан бейәтші бітті. Олихин болғаны бұл курсы, Холобур, эн ончо күн ийем барыгын сетерин агыди. Жондор токтан калалар. Ону курсу толору ийектек. Сүрбө күнгүн толорон барыгын. Ажа бидде токтуктакын ичүй болбу болакына. Он күнү хапас кагас курдук ийем кебиян. Сөп салгы тетин туунун кесте хай. Бу иннелектер тунурат дихе айы кабытыр эсе хебирдектек үнэйлер баалар. Ихи билагат эти катын тетин Кирехмас, Тополь, Юетмастер, Ивалар, Эльбахтер, Олору Валана, Кыгын Эмия Туханы Кахып, Лабаларын. Колубра бим бу хатуртаата, аммага бараха джаммын тохтауамын, кары кэхэн киремин, тетин лабаларын тохпутум. Тетин мастан ханна бағарар рекомендацияларын арынан қатыргын туханықтақын, туғын туханықтақын дейлер. Ол күнан баран мен көрибінен бұманнык. Тетин лабата эмие катарын кытта тебистен. Тихи шемиетиттен. Тихи шемиетиттен. Синнигес лабалары тоғытан ұлдақына. Хүрдәк лабалары тоғыстуғас байдар. Мұтыптара.
Onu tahtan alanın kırbığın lu kurduk. Lu kurduk kırban barangın, ya kataran barangın. Tağas mehaçıkke evhet uğrajangın köyören dağını, orgutan dağını kaytak sebedülgütüne emten yakasak. Сахасерин самой сугунас тестах маха итегалинен кини кохаган тынтан абагалардан харстыр денетти онун таганан алус кедер бетелеме тоглага билдер кетеги бары билерлер үйрөтөлдөр даганы ха ол гана барын билин даны кистеренгел бах колбура бу тетингтен арасы оңулуктарын оролдор ки массаждай мастары теллектери Kene seberdeğen sıttık kınan semerler. Tübe ngırıta. Onu uçuğun aydır. Saydılağ da doldu uçuğun aydır. Kıyan itik istelengen ariyelikter. Toğu kene kandı kere oluq çaras eygenen kene kiyaqa jayar bığılaq. Manı qadaq tuğana uday? Sığlaq mas innetin köyör, bütün kurduk köyör ağın. Kene uçuğaya den tuğuy. Hürdeğ ekonomiyişnay bolar. Dazirovkata qaydağay. Bu tetin labaların iki tomtoçu mini herluoskanı bir litre uğa 3 minüte orgutan köyörüğün. Onu tağınan tuğuk üçü veydeyi tetin. Tetin hürdeğ ekonomi işine bolar. Gene hürdeğ kırtık tuğanırlar. Üste orgutağın. Ol 3 minüte orgutan ılan barangın. Ол мұтықтарғын бұраған кәбіспәккен, үккейін 5 минут өргутағын, үшігін 7 минут өргутағын. Онан үті 2 ложка бұд, 6 ложка әтәңіне құрдық болан тақсар. Өші мантан әлбәғ әнтық қар болан? Бұ мантан үрдәқ үтімен әлбәғ ән. Кейі 10-15 күн әмтенен сөп. Тетим тухата ден твой. Самый сюрин тухата кене антигельминтный солтала. Олата илистиктери утары жайы лак. Паразиттеры. Паразит бихеха барбутыр бар. Канны бары кеха бар. Ити көтер бұлга кене сайын бұл бөға болар ди. Тыл түстяны бұл бөға көтер. Иннес арас илистиктер сымыттара көтеннер бихи агариян тыгынан организмынтыр келлерен кебе бит. Onun tetingi min sana bar jom barta tuhanıqtaq ulu botanik barata surina din sibirge ol surina eten turar andoy duga üneler barı da hüte qallaqtırdı tetingeri ordan qallağını geyol ruğa din ol otço emtaq üney anı bolana birigin xoroq uçonaydır xoloq xoroq biras uçonaydır saydılaq dedilarga Оны бұл бейді де дұғытығыр, әтәлілер, ұрылар, сүрек ұрылары. Ұлықан аңары елістіктен түріттәқтен артылыр. Елістіктер оны мұны арастымыдырға өскәнлер, кеннер өскәнлер, бөлен көбейенлер кейі сүрекі өзжері бетті. Ұлықан академиктер неген мүнене лақтыр. Әнігене болашы, ұнта мен хана бар, оты мағы мәні кейі баран құмы Қолыры бәм айырғы тұйға тағыстық пына, мәне тұғытын, қаян ұлық пына мен әрекет еміне. Кейі сейрі тұғымыты тұғықтаға болу, бұра бұланы біліқтіға болу. Енді ән тұғық сөбелі әқіне? Енді мен тұғық дене текмін бары бұл. Бұл кәнікі бір емеға кенеге мағыныр кейдіққына әмті ағыттырғай бақпа Ибин қатшытын болыла, төләйті де тағарар. Идіне ұлықан алқастыр тақсықтырын сөп. Ол алқастыр теміктергер жон ұлықан дұру бетер құрымнылақ болуын сөп. Отчытығыр беге қанлық бұ үйеретер чинчиер тәлітелер кенегелерігер итағайын бет бұ оты мағын тұттық бұдын сөбей? Жиннақ науқшы тәлітелер балылар. Биология института, Сибирского отделения Российской академии наук. Тыгахайствотын института, әме Сибирского отделения, келдер әте маңығыну, малинаны, оннадағыны атын отыннақ талақтары өретелдер,
институт прикладной экологии севера. Кинлер болан бу айылканы кайта карыстан, эмтек оттору кайта карысты көсөткөн. Оны билген турар беги бу университет бут. Эжелер болан кинеге бөтөн эмет аһараллар. Олар кинегелерин болан ааган эмтек отторго үнөй бартан тек. Мен бебит институт бут кинегелерин көтөрөбүн. Мандык атлас таһарын турабыт. 2-3 жылга. Бу кинегени мен сүрүшү бутум. Мана коллектив авторов оңур бута. Барта биология институтун кеннере. Атлас лекарственных растений Якутии. Бу кинеге 2 томнах. Бу бастыгы тома. 2 тома. 2 томугар бу кинеге үнөйлер ботах. Эмтек карамайдар, эмтек минераллар, эмтек теллейдер тустарынан бар. Онан 2 том кихи кайым булбат. Атыга хох. Бу бастыгы том эме библиотекаларга бар. Картыската бар, кандай үйлөрө бар. Картата бар. Состава бар. Кахан үргөккө, кахан комуйукка эбеме урулдар. Бу кенегенен же сирдетен айылкаттан үйнөйлөрү комуйукка түнсөп. Манна чоккай. Ол шөй кенеге бит. Аны туран Иванов Борис Иванович профессор үлөбөтө институтка учутолум. Ол использование лекарственных растений Якутии. Де манна кендер дозалары, нормалары үчөйдүк. Урулдан турар. Бу кинеге 2 изданияны тулуй бута. Анан үп катчы бар болганы, би бу атластар бутын даны, манны кинегелер бутын да тарых бутын сеп. Үп катчы көстүбөт, олийин бу кинегелер үксүлөрө бийди издания тере таксы бута, жоңго тийбет. Бу мия тыга хок да? Бу мия ата тыга хок. Онна амма үнәйләр анамын хаманны кинеге урбутым. Редкие растения амги барта эмтәк үнәйләр. Манда берес юрота бар, көмис селис бар, киндер тустарынан эме үрдәк иллюстрированы кинеге. Эме атыга бек пите хомы йоқ ейін. Бу кинеге боланы тақсы бута Федотов Руслан предприниматель көметінен кине үләбіте. Билин үбілер кихи көхіннаны бу кинегені эме оңыроққа хөп. Эссе кәңетен, эссе тупсаран. Үйерлях кинегелер боланы, мұны кихи саха жоңа бары. Остолга иджа-иджарда. Хэп, халгы. Аны туран бұл хатуртаата былырын. Сыл былырын. Маны күн сирин көрін турар. Определитель высших растений Якутии ден. Бұл сүрінден биология институттара. Оны университеттарда балылар. Бұл кенеген әнсердетен жа. Кенегелері жың чақсы бұл үйнайы біттен чоқай білағыт. Әмтәк үнәйлер үксілері әреккәй болалар. Әреккәй ден олада кендер дойду законынан қарыстан алар. Қолыбыра бетеу наға білдер үнәйі біт. Бөрі сирота, көміс селес, онтан да атын үнәйлер законынан қарыстанар үнәйлер. Ол үнәйлері, ол мұнық үнәйлерге аналлақ бұл. Қығыл кенігетен әме сүрінден бігі институт бұт, биология институтын үлігіттері тағар бұттыра. Қасылаға да қауды өнің қасылды омнағай? Бұл кенігі болғаны бұл ағая қылыға да. 2-3 сетті қылыға тақсы бұта. Оны бастығы тома тақысты, үнәйлерге аналлақ. 2 тома тақсық тақ бұл олақ жоғас біремеға. Қамдыр қарамайдарға аналлақ. Күгін кәм бүтін бігі сасы кәмге бәйбітін бүгі тұрғықтақ, чәбдік көрсір бүтін ұғыратын білген әмтек отырттын чәйі ұйық бұтынады болады. Қас кәлілі дағаны кейіға, кейі күні көрді дағаны организма түргенні күрілен барыр, түргенні күрілен барыр, тілдер, онына боланы витаминлер надалар. Витамин көрді? Арасы ырынан өйтен барыр. Олейін боламын бұл сайын бері үңір бұл бұл ферментация туынан. Ютубқа келіңіп тұқ күнделі беріне күнделі әттін ол ферментация туынан. Көрәрін. Ол ферментация туы түмігер бұл аблепиқа себеттіктері маңық көрімленер. Бұл болағына күчі. Иван чай. Эндік өңнінер әбітті? Наға жүгі ендік қаратыңы, қараңа, отгүйіға өңнінер. Бігі Иван чайтан, чай өңірі бірін көрдірі оғым. Құрың ото дейін өсі бір аттақ кене.
Bilgin bahar elbak bulan naha elbakte büyünür ölgümlük. Bir sakahirin tığları var. Bu bir tomtaçı loskanı kutabıt. Çayın orar butu var. Bana koyunu hübüdür canlar elbet yektirin sep. Üneye zata hoğuk. Ondan kolu bıraktım ben benim tuttar bun. Kördürüm. Bu litre unu kuttu bu. Gördük. Uğunluk durar da çoğunan yine barar bulladı. Şef, anı uğran köyüka? Şef, anı duran emtek köyörü nastoy. Oğra bu. Nastoyu olanı bir bu ablipiha diyen talak sibirdektirikten oğruk bu. Kendini üç loskanı kutağın, mini her loskatı. Әме үс витамин дей бұ? Әме үс витамин, әлбәк группа Б витаминдер, әлбәктер қаның ұбатарынан үшігей, сөтөлгі үшігей, іске үйеске, барыт түнен үшігей үнәйі. Противоракова әме свойсты ола. Бейтірі ұны құтан кәбе әбіт бұл. Чайге қолыбыра бұл бір ложка құтылынна. Әмтәк настойға әбіғәт доза бұғытынан. 1 литрага 3 доллар улоска барар. Мана мен буны кеме каппагынан сабан барамыт прести бит чөйдүк. Прести түгөбит. Баттыгы батта талам беребит чөйдүк. Онна турган кебебит. Үллиян Слас соттордурнан. Ии соттордурнан. Кене гласка туруктах. Чөйдүк барыктах. Олгынан баран, кәннеке чинчилер көрдөрүлөрүнө. Бу маннык атвар доңордокуна, напар доңордокуна, чей доңордокуна, эмтек үнөйлөрдөн тухалак эттиктер ууга. Максимально 4 дөнөр бүлгөндөр көрөбүт. Олигин булгана, эти настойка оңролдор. Настойка деген эти водкага эбетерис спирге оңролдор. Онна 7-11 гөндөрлү таксар тухалак эттиктер. Онна кәңнеке кәмге бірігін сайдылақ тойдылар, Япония, Южной Корея әтелерінен, оту бетінен, оттон бұрды қоңырын, мәлиен тұттуғанаған. Түрбәтші мүнінті тұрды, жәйбет үсті қыратық бұнық перестән ұлабыд. Бұчайға сөзі ұғы тұққа Раз чай приправалар балар болады. Стивия, мед. Меду эвер наха чугай. Меду эверге болана бир момени учетто канады. Ари сойтан баран. Ити угуп бакка. 70 градустан чөрүн уга. Кутагын ке аягын сир сирер дана. Ке шакыратык сирер дана. Ток баганнай олог итиге кутар. Олог итиге кутар том якка бар витаминдер. Қорықтыра ұрыс қаланынан қалалар. Сүтен қалалар. Сасы кәмге чоғына бұ чай бір тұғылақтарынан болады. Бұ Иван чай немен аға жүгей. Хаскы кәмге витаминлері үтімен әлбәқ. Арас витаминлер барыта балылар. Аны жүгейден кейіні қол күтатар. Оны кейіға күйіс және берір. Оның витаминлер кейдіктеріне тұғалақ әттектер кейдіктеріне кейде. Сүргеті көті олылыр, үрер-чүрер дейқа. Ярам сайыққа. Сене берер, күс берер чай. Үшіге ең чай болыр. Амтанын ағаш өй батта. Сайын күрдік. Сайын тұйына амтанынан келерді? Сайын тұйыға, кейт мастақ тұйыға, күші мастар себе... Мы дилернян итерин курдук. Эки плюс эм бүгүн же сага самы се бүлүр, комуяр мастара тит бестүгүн кепсетин, күчү чайда амсайдыт. Эн кепсетин нар элбах сүбелах амалах болор. Бүгүн мактанабын онна түмүккө басын алдын тиренден көйөккө. Күндү сага сирин улукта октора айылкагы үн айлардан үрттөк сөптөктүк туганын тымны саас кыгын Қарыген ден бадыран ден тоқтаман, тұйығы барыңы пете мен кәпсәбі түнәйлерпен иннелақ мастар лабаларын, тәтін лабаларын
Tetin aymağa üyet mask lavaları nemeye tuhanı kayıt. Oları kamu yangıt. Otu mahe tuhanan doru biyağıt çepdigire turdun. Onluk, iti sübeleri bugün tuhanangıt, kündük öğrenciler bit ehegi çegiyen çepdik bolun. Gündeleye yeger, görsek haderi.